3 razones para comprar tu vivienda en Reserva del Bosque. Número 1. Nuestro proyecto es BIS. Aplica el subsidio de caja de compensación. Número 2. Puedes separar tu apartamento desde 1.600.000 y comprarlo desde 132 salarios mínimos legales vigentes a la fecha de escrituración. Número 3. Nuestro proyecto contará con excelentes zonas sociales y una ubicación estratégica que quedará cerca a centros educativos, parques infantiles, zonas comerciales y vías de acceso al transporte público.